Aalisarnermut inatsisissaq nunatta karsianut isertittakkanik 130 millioner koruunit tungaanut ukiumut annaasaqaataasussaq aalisartitseqatigiinnullu taarsiivigineqaqatarsinnaaneq peqqutigalugu inuiaqatigiinnut 2 milliarder koruuninik naleqaqatarsinnaasoq Naalakkersuisunit attatiinnarneqarpoq. Det skaber en kolossal usikkerhed i vores Inuussutissarsiutitta pingaarnersaanni assorujussuaq nalornisitsivoq. Tallimanngornermi Qanorooq sungiusaallammattut arnaq 79-inik ukiulik nersornaaserneqartoq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissaq aalisartitseqatigiinnut taarsiivigineqaqatarsinnaaneq peqqutigalugu inuiaqatigiinnut 2 milliarder koruuninik naleqaqatarsinnaasoq taamatullu saniatigut nunatta karsianut isertittakkanik 130 millioner koruunit tungaanut ukiumut annaasaqaataasussaq Naalakkersuisut attatiinnarpaat. Siunnersuummi Inatsisartuni siullermeerneqarnissaanut sapaatip akunnerinnanngortorlu ippassaq saqqummiunneqarpoq. Siunnersuutip taama isikkoqartillugu aningaasatigut kingunerisinnaasai siunnersuinermik suliffeqarfiup Copenhagen Economicsip misissorsimavai. Ataguli taakku suunersut sumik imaqarnersut takulaariartigit. Raajarniarnermi pisassiissutinik nammineq pigisanik piginnittuunermik naatsorsuineq nutaaq eqqunneqassaaq. Ullumikkut sinerissap qanittuani raajarniarnermi pisassiissutit 43 procentiusut, avataasiorlunilu pisassiissutit 57 procentiusut assigiimmik agguaanneqartalissapput tamarmik 50 procentinngorlugit. Raajarniarsinnaanermut akuersissutinik piffissamut killiligaanngitsunik atorunnaarsitsineq sivikinnerpaamik ukiunut tallimanut siumut nalunaaruteqarluni Inatsisartut inatsisaatigut pisinnaalissaaq. Misileraalluni aalisarneq nutaamik ilusiligaassaaq. Misileraalluni aalisarneq aningaasaqarnikkut kajungornarnerulersinneqassalluni. Allaffissornikkut pillaammik akiligassiisarnermut arsaarinnissamullu periarfissaq atuutilersinneqassaaq, tassunga ilanngullugu nalilinnik arsaarinninneq. Uaniissaanga tassa aningaasatigullu kingunerisinnaasai Sulisitsisunit ernummatigineqarput. Det skaber en kolossal usikkerhed i vores aller- Inuussutissarsiutitta pingaarnersaanni assorujussuaq nalornisitsivoq. Siunnersuut una aalisarnermi peqataasut aammalu aalisarnermut tunngasunik soqutigisaqartuusut soorlu aningaaseriviit tamarmik isornartorsiorpaat. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit ernummatigisatik annertuut oqaatigereerpaat. Taamaattumik siunnersuummik saqqummiussineq, saqqummiussinissamik uteriiserneq, naak akerliunerpassuit saqqummiunneqaraluartut annertuumik nalornisitsivoq. Soorlu inatsisissatut siunnersuummi namminermi oqaasertaareersoq nunatta karsianut isertitassat appariaateqarnerisigut nunatsinni tunisat ataatsimut nalingi appariartussaasut allarpassuillu nalornisitsisut tamanna aalisarnermut aningaasaliissuteqartutut qanoq isummerfigineqassappat. Inatsit taamannak isikkulerlugu naammassineqarpat aningaasat annaasaqaataasussat Sulisitsisut Peqatigiiffiata kisimik isornartorsiunngilaat. KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen maanna Islandimiittoq Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Henrik Sandgreen, ilissi aamma aningaasat annaasaqaataasussat pillugit sakkortuumik isornartorsiuigusi. Sooruna? Tassa uani eqqaamasariaqarami uani allannguiniarnermi ima annertutigisumik allannguineq piffissami massakkut eqqunneqalersoq tassaavoq aalisarnerup ilaatigut oqarta aasnim pitsaasumik isimassimagaluarput nim pitsaanngitsumik inissisimavoq taavalu aappaagu aamma pissanganartorujussuulluni inissisimanera qanoq isikkoqarumaarnersoq. Taamaammat akitsuutinik maannakkut eqqussinissamut tunngatillugu mianersortumik akitsuusisoqarnissaanik aamma siunnersuuteqarnikuugaluarpugut annertuumik eqquinertussinnaanera tunngavigalugit. Taamaammat aalisarnermut inatsisip uuma nassatarisassaat akitsuutillu ataatsimut katikkaanni Aalisarnermi inuutissarsiuteqarnermi assorujussuaq ilungersunartumik killipparsinnaanera siunnerfigineqarmat ajuusaarneq. Suut aalisarnermut ajornartorsiutit tassani piviusunngortinneqarsinnaappat taanna inatsisissatut siunnersuut akuerineqassappat? Tassa soorunami aktiisinnaassuseq uani aammalu ineriartorsinnaaneq annertuumik nerneqartussaapput. Akitsuusiinermik eqqussisoqarnissaanni uagut piumasarisimagaluarparput taanna misissoqqissaarneqassasoq aammalu taamatut iliortoqarnikuuvoq kisiannili uani immaqa aamma Naalakkersuisut aammalu kattuffiit akornanni sunniutaasinnaasut itisilernerullugit sammineqarluarsimasuuppat taava immaqa aamma taama sakkortutigisumik eqquisinnaasumik siunnersuuteqartoqarsimassanngikkaluarpoq. Tassa maani aamma nikorfaqatigaarput aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse. Tassa kattuffissuit marluk ernumapput, taanna malunnarluarpoq. Inatsit allanngortinneqassappat tamanna inuiaqatigiinnut aningaasartuutaasussatut kinguneqartussaavoq. Tassa aalisarnermi isertitarineqartut ikinnerulersussaammata. Tamanna qanoq pinngitsoortinneqarsinnaava? Tassa soorunami siullermik kattuffiit ernumateqarnera taanna namminermini imminut taakku pisussaaffigivaat. Taamaattorli inatsisit suliarineqarnerani kattuffiit taakku akuutinneqarnikuupput. Aamma kattuffiit allat susassaqartullu. Aamma una inatsisissatut aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut maani Inatsisartuni tunniunneqartoq ukiorpaalussuarni aammalu qinersisarnerni arlalinni inuiaqatigiinnut politikkikkut suliassatut oqariartuutitut neriorsuutaajuarsimavoq naammassineqassasoq. Massakkut qaqinneqarpoq. Kattuffiit assigiinngitsut suleqatigereerlugit taamaattorli ajortortaannaat aningaasat tunngavigalugu massakkut oqallinneq tassungaani sammitinneqarmat uggornarpoq. Annertuumik inuiaqatigiinni Corinna Bechop aamma annertuumik oqariartuutigisaannik aallaaveqartumik inatsisit imalersorneqarpoq. Naleqqussarneqarlunilu pitsaaquttaqarpoq annertuunik kisianni ukua aningaasat 2024 kingorna aatsaat sunniuteqalertussaassapput Inatsisartut inatsisissatut siunnersuut taama isikkoqartillugu akuerissappassi kisianni massakkut siullermeerneqarnissaanut pisussaaffiliineq tunniunneqartoq piffissaqarluartumik nalimmassaasumillu eqqartorluaqqinneqarnissaa tunngavigalugu upernaakkut aappassaaneerneqarnissaa pingajussaaneerneqarnissaa siunertarineqarpoq taamaalilluni uani aningaasat taakkartorneqartut taakkua taassuma iluani eqqartoqqinneqarnissaa inissaqarluarpoq. Tassa inatsisissatut siunnersuutip allannguutissaa pillugu nalunaarusiortut Copenhagen Economicsip oqartussanit tassa oqartussanit sullissisut allapput inatsisissatut siunnersuut allanngortinneqarpat aalisariutaatilissuit taarsivigineqarnissaminnik eqqartuussalersuussisinnaasut allaat 2 milliard koruuni angullugit taarsivigineqarnissartik nissaat naatsorsuutigineqarsinnaalluni taamaattoqassappat aningaasarpassuit tamakku suminngaanniit aaneqassappat? Tassami taanna Siumunngaa oqaatigineqarsinnaanngilaq kisianni isumaqarpunga uani inatsisissami suliaqarnermi tamakku pinngitsoortinneqarsinnaanera qanorlu illersorneqarsinnaasumik inatsit naammassineqarsinnaanersoq soorunami misissueqqissaartaqarpoq. Aamma Siumortumik nalunaaruteqarnermut ukiut qassit tallimat qulit imaluunniit 15-it ikaarsaariarfiussanersoq misissorneqarami taava illersorneqarsinnaasumik ukiut tallimat Siumortumik nalunaaruteqarnikkut inatsisiliussinissaq pisussaaffiliissuaq akuerineqarpoq. Aalisarnermut inatsisissaq akuerineqarpat imaanngilaq tassa pisussaaffik atuuttussatut aallartissasoq kisianni inatsit akuerineqarpat taava inatsisip saniatigut pisuussutitta pigineqalersimasut utertinneqarnissaannut inatsimmi allamik sanasaqartussaassaaq. Islandimut nooqqilaariarutta Henrik Sandgreen, illit aalisarnermut naalakkersuisup uani oqaaserisaa qanoq oqaaseqarfigisinnaavigit? Arlaannik ippigusuppit? Tassa siullermik ajuusaarnalaarpoq, oqaasiisa annerpaartai tusaanngitsoorpakka kisianni taamaakkaluartoq tassa tusakkakka tunngavigalugit taanna imatut oqaaseqarfigerusunnarpoq, ilumoortoq oqaatigisaa tassaagami KNAPK-p innersuussutaanik annertuunik imaqarpoq. Aammalu taakkua tassaapput KNAPK-p Inatsisartunut aamma suliakkiutigisimasaat anguniaqqullugit. Aamma taanna namminermini ajunngilluinnartumik ingerlavoq. Kisianni suliarineqarnerani ajoraluartumik uani naalakkersuisunut tiguneqarpoq taakkualu nammineq inaarsarlugu suliarivaat tamatumalu kingunerivaa aningaasarsiornerummat taamaammat aamma aningaasarsiornermut tunngassuteqartut sukumiisorujussuarmik misissorneqartussaapput, inuutissarsiut uani eqqartorneqarpoq aningaasarsiornikkullu imminut illersorsinnaassusiani innarliisumik sammivilerneqassappat soorunami taanna uppernaqqut taamaammalluuna allannguutissanik aamma siunnersuuteqartugut allannguutissallu ajoraluartumik annertunerusumik maani paasineqanngitsutullusooq ipput taannalu uagut piffissami sivisuumi aamma naammagittarsimaqaagut neriuutigigaluarlutigu arlaatungaatsigut akuuteqqinneqarnissarput kisianni tassa piffissaq kingullerpaaq tikillugu annertunerusumik nassuiaateqarnissatsinnulluunniit itisiliinissamut periarfissaqarsimanngilagut. Pissutigalugu annertuutigut aamma kukkussuteqartoqarmat, taakkua sukumiisumik nalilersorneqartariaqarmat. Tassa Henrik Sandgreen, eqquinersorujussuartussaq. Killitsittariaqassavakkit, pissutigalugu imaat, taakkua, qanoruna, Henrik Sandgreenip eqqartugai, akuutinneqassappaat tassami imaat, piniarnermut aalisarnermullu kattuffiit taavalu aamma sulisitsisut peqatigiiffiat. Tamassi. Tassa siullermik inatsisissatut tunniunneqartoq. Imaanngilaq tassa atuuttussanngortinneqartoq. Inatsisissatut tunniunneqartoq Inatsisartuni suliakkiissutaavoq siunnersuut. Taavalu siullermeerneqarnerat kingunerisaanik partiit oqariartornerat toqqammavigalugu suliaq ingerlaqqittussaavoq. Aammalu taassuma malitsigisaanik kattuffiit pisariaqartinneqarnerat naapertorlugu Inatsisartut ataatsimiititalianik aammalu uagutsinnik oqaloqatigineqaqqinnissuineq periarfissaqarpoq. Qujanarujussuaq aalisarnermut naalakkersuisoq aammalu qujaffigissavarput Islandimiittoq KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen. Partiinut tapiissutit qaffanneqarnissaat qanilliallaqqippoq. Partiit tamarmik Demokraatit Attaviit soorlu kisimik pinnatik partiinut tapiissutit pillugit siunnersuut Inatsisartuni ippassaq aappassaaneerneqarmat akuersissutigaat. Partiinut tapiissutit 30 procentimik qaffanneqarpata Nunatta Karsianut ukiumut 2,8 millionit koruuninik aningaasartuutaasassaaq. Siunnersuummi allassimavoq partiinut tapiissut 2006-imili qaffanneqarsimanngitsoq illuatunguliuttunilli tassa Demokraatinit siunnersuut taamani isornartorsiorneqarsimavoq. Partiinut tapiissutinik 2009-mi marloriaat sinnerlugu qaffaasimaneq Demokraatinit isornartorsiuinermi tunngavilersuutigineqarluni. Siunnersuut Inatsisartut siulittaasoqarfiata siunnersuutigaa marlunngorpallu pingajussaaneerlugu oqaluuserineqassalluni. Tassani akuersissutigineqarpat tapiisarneq aappaagu 2018-imiit atuutsinneqalissalluni. Julia Pars Visit Greenlandimi aappaagu februaarip aallaqqaataaniit pisortanngussaaq. Taamaalilluni Julia Pars Kalaallit Nunatsinni takornariaqarnermut siunnersuisoqatigiinni siuttuulissalluni. Julia Pars ukiuni qulini kingullerni Katuami pisortaavoq. Tuluit Nunaanni Henry Business Schoolimi MBA-tut ilinniagaqarluni, tassa suliffeqarfinni aqutsisutut. Taamatullu takornariaqarnermut atatillugu akademiøkonomitut ilinniagaqarluni. Julia Pars 1992-imiit 2007 tungaanut Greenland Tourismimi sulivoq, ilaatigut pisortap tulliatut atorfeqarluni. Qanoruup ippassaq unnukkut toqqaannartumik aallakaatinneqarnerani naammassillugu takutinneqanngitsoornera malugisimassagunarsivarsi. Qanoruup sisamanngornermi tamakkiisumik aallakaatinneqanngitsoornera KNR-imi teknikkikkut akisussaasup Kim Larsenip ajuusaarutigaa. Qanoruup aallakaatinneqarnerani qarasaasiat aallakaatitsissutit pissusissamisut ingerlajunnaarput, teknikkikkullu ajutoorneq annertummat Qanoruup toqqaannarnerata nalaani atortut pisinnaasamisut aallakaatitsisinnaajunnaarput. Qanoruumi teknikkikkut atortorissaarutit suleriaatsillu nutaat oktoberip 23-anni atulernerini unammillernartut arlaqarput. Ippassarlu qarasaasiakkut attaviit nutaat ingerlarngat ajornartorsiutaalermata Qanoruup sisamanngornermi tamakkiisumik aallakaatinneqarnissaa unitsiinnarneqartariaqarsimasoq KNR-imi teknikkikkut akisussaasup nassuiaatigaa. Ippassaq Qanorooq naatsorsuutiginngisatsinnik, tassa computer akornanni attaviit netværkimik taasartagaannik ajornartorsiuleriataarpoq, aallartingajalivissoq. Unnuaq naangajallugu ajoqutaa ujartorparput. nassaarivarput, tassa pissusissamisoortumik Qanorooq ingerlasinnaanissaa naatsorsuutigivarput. Ajuusaarpugut taamatut ajutoortoqarmat. Tassa kisianni teknikkimi nutaamik ikaarsaarnermi pinngitsoorani sukkasuumik nooriarniartissarinitsinni pinngitsoorani taanna ajoraluartumik ilaatigut pilaartarsimasinnaavoq. Allarluinnarmut nuussaagut. Fake newsit, tassa nutaarsiassat eqqunngitsut nunani avannarlerni kuulsoriaqarnermut Naalakkersuisut ataatsimoorlutik akiorniarpaat. Fake newsit tassaasinnaapput nittartakkatigut nutaarsiassat eqqunngitsumik paasissutissartallit. Taakkulu nunanit avannarlernit ernumassutigineqarnissaannut pissutissaqartoq kuulsoriaqarnermut ministerit nunatsinni kuulsoriaqarnermut naalakkersuisumit Doris Jakobsen Jensenimit peqataaffigineqartut isummerput. Ataatsimoorlutillu iliuuseqarniarlutik Helsinkimi sapaatip akunnerata siuliani ataatsimiinnerminni tamanna isumaqatigiissutigalugu. Nikorfaqatigaara Doris Jakobsen Jensen, tassa kuulsoriaqarnermut naalakkersuisut tikilluarit. Tassa ukua imaattulaariarlugit tassa fake newsit oqaasiinnarluunniit nunatsinni aatsaat tassa takornartaavoq. Kisianni ajornartorsiortitsisutut tamanna nunatsinni qanoq takorloorpiuk? Assersuutigiinnarsinnaavarput una pisut kingulleq, Kinami angalanermi naalakkersuisut sisamat angalaneranni Múte Bourup Egede taavalu aamma Hans Enoksen assortuutsinneqarput nunanut allanut tusagassiuutit imaluunniit qallunaatut tusagassiuutaat naliliinerisa kingornatigut uffalu sammisaq assigiinngilluinnartoq, tassalu uuliasiornissamut qinnuteqaatit pillugit taavalu Hans Enoksen oqaatigisaa una, nukissiuutit ataavartut. Oqaatigineqaqattaarpoq taakkua imminnut assortuut, kisianni sammisaq allarluinnaas. Tassaniippoq misissuilluarsimagaluaraanni taava eqqortumik tusagassiisoqarsimasinnaagaluarpoq. Nunatsinni ilaatigut taamaattut aamma takusarpagut, taamaammat taanna ajornartorsiut qaangerniarlugu iliuuseqarniarpugut. Soorlu Facebookikkut aamma tamakku tusarsaasupilussuusarput, soorlu nutaarsiassat ilumuuinngitsut immaqa tutatsiangaannartut oqaatigineqarsinnaasut, tamakkua qanoq mianersorfigitigissavagut maani nunatsinni? Tamakkua ilanngullugit Facebookimi sammineqartut aamma eqqartorneqarput. Taamaammat aalajangiunneqarpoq nunani avannarlerni kulturimik naalakkersuisut ataatsimeeqqissassut Malmømi ukiup tulliani upernaakkut malittarisassat taamatut pisoqartillugu qanoq iliuusissaq aaqqissorneqassallutik. Pissutigalugu nalunaarusiaq takutimmagu pissutissaqartoq nunani avannarlerni ernumassutissaqarnissamut taamaattut annertusigaluttuinnarmata aamma Facebookimi aamma tusagassiutini. Maannakkut tassa nittartakkatigut allassinnaaneq aamma saqqummiisinnaaneq ajornanngitsoraarsuuvoq. Tamakku taamatut, tamakku qanoq akiorniarneqarnissaat ilissi aamma eqqarsaatersuutigereerpisigit? Tassa oqaatigisattut tusagassiortuullusi ilissi aamma pingaaruteqarluinnarput tusagassiisarnermi itisiliilluni misissuilluaqqaarluni saqqummiisarnissaq. Tassa taanna anguniarparput. Aamma Facebookimi inuit soorunalimi taanna aamma kiffaanngissuseqarneq tusagassiutini taanna pingaaruteqarluinnarpoq. Kisianni demokrati eqqortumik atorneqarnissaa tassani anguniarneqarpoq. Taamaammat iliuusissat Malmømi tulliani ataatsimiinnissami saqqummiunneqartussaapput ataatsimoorluni qanoq iliuuseqartoqarsinnaanera. Akiorneqarsinnaanerilu pissutigalugu misissuinerup takutimmagu ullumikkut pissutissaqartugut ernumassutissaqarnissamut. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Jensen, qujanarsuaq maanga takkussinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Colombiap præsidentiata ikiaroornartoq kokaini nunap oqaluttuarisaanerani aatsaat taama annertutigisoq pisortanit arsaarinnissutigineqartoq nittarsaannerani pisuffigaa. Este kilo de cocaína equivale 1.500 dólares. Kokainit 12 tonsit naasorissaasut nunaataanni sumiiffinnut sisamaasunut toqqorneqarsimasut politiinit 400-usunit nassaarineqarput. La operación se denominó la Operación Lourdes. Suliniut Lourdes operationimik ateqarpoq. Sumiiffinni sisamaasuni 6 kvadratkilometerit iluanni ataatsikkut ingerlanneqarluni. Y esta cocaína pertenecía al Clan del Golfo. Kokainit nuna assallugu toqqorneqarsimapput banaanillu pilutaannik assersorneqarsimallutik. Americano sube a 30.000 dólares. Nassaarineqartut tuniniarneqarsimasuugunik 2,3 milliard koruuninik naleqarsimassagaluartut præsidenti oqarpoq. Colombiami pisortat naapertorlugit ikiaroornartulerisut sakkulersorsimasut Clan del Golfomeersut kokainiutaat arsaarinnissutigineqartoq nutaarsiassaqartitsiviit Ritzau aamma AP allapput. I'm the mayor-elect of Tinton Falls now. How about that? Do you believe that? Angut 93-inik ukiulik tupaallatsitsilluni New Jerseymi Tinton Fallsimi borgmesteritut qinigaavoq. USA-mi kommunimut qinersinermi Vito Perello 53 procentinik taaneqarluni borgmesterinngortussanngorpoq. Kommunimi allaffissornikkut aqutsineq naammaginagu politiillu naapertuutinngitsumik suliffeqarfimminniit pineqareernermi kingorna eqqartuussivilersuusinikkut 7 million koruunit missaanik kommunip akiligassinneqarnera pissutigalugu Vito qineqqusaarniarluni aalajangersimavoq. There's something wrong here. Oqarpunga naamik, maani ajortoqarpoq. Iliuuseqarfiginiassagakku borgmesteritut qineqqusaarniarpunga. Vito Perello torsunnersuaq kingullermi sakkutuuisimasoq qineqqusaarnermini matumiit matumut kasuttoqattaarluni qineqqusaarpoq. Vitolu skuut illugit marluk nungullarsimallugit oqaluttuarpoq. Taava naggasiutissatsinnut maanna nuuppugut. Nuummi utoqqaat peqatigiiffianni Qeersaami timigissarnermik sungiusaasoq Najaaraq Birgitte Nielsen ukiuni 17-ini utoqqarnut sungiusaasuuvoq. Maligassiuisoq 2000-imi sungiusaallammattut arfininngormat nersornaaserneqarpoq. Najaaraq Birgitte Nielsen Nuummi utoqqaat peqatigiiffiat Qeersaaq sinnerlugu 2001-imi sungiusaasutut pikkorissartut allat peqatigalugit sungiusaasunngorpoq. Sunaaffami utoqqalilluni eqaarsaartarneq pingaarutilerujussuusoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Timimut iluaqutaagami. Timitta aalatilluarnissaanut. Eqaarsaariaatsillu assigiinngitsut sungiusaatigalugit atorneqarsinnaasut Najaaraq Nielsenip pikkorissaqataasarnermini sakkussatut atortarpai. Kisianni iluarsuuterujussuanngikkaluarlugu aalasittarparput. Imatut timersortorujussuunnat timerput aalatillugu. Taava niaqorput qarasarput eqaarsaartittarlugu. Kisitsisillu tamakkua. Assigiinngitsorpassuit najoqqutarisarpagut. Sungiusaasullammattut toqqarneqartup Nuup peqqissaaviani ukiorpassuit eqqiaasutut sulereerluni kitseqalerluni suliunnaarpoq. Maannalu utoqqaqatiminut sungiusaasuunini nuannareqaa. Nuannertartorujussuuvoq illartaqalutalu. Akaareqatigiittuaannangaartarlutilu. Sungiusaasuulluni nuannersorujussuuvoq. Aamma sungiusakka qiimallutillu. Paasinnittarlutillu. Ingerlasarput. Ukiuni 17-ini utoqqarnut sungiusaasup eqaarsaaqqaartalernertik eqqaamalluarpaa. Eqaarsaaqqaartaleratta katersortarfimmi ilitsersuulluarneqartorujussuugatta aallartitsisunnguit taakkua qujanaqisut. Else Johanseniugaluaq, taavalu Pania Makka Johansen. Taakku pikkorissorujussuugatta. Ilitsersuulluartaramisigut tassa taamaattumik taakkua najoqqutarilluartarput. Namminerlu eqaarsaartoqartalersimanngikkaluarpat ullumikkut pisinnaasani killeqarnerusimassagaluartut qularinngilaa. Taamaattoqarsimanngikkaluarpat immaqa siniffimmiilereersimassagaluarput. Sungiusaasoq maanna 79-inik ukiullip utoqqarnut eqaarsaartitsisarnerup ineriartornera qanimut malinnaavigaa. Atuakkanik tunisarpaatigut najoqqutassatsinnit. Taakkulu atorniartarpakka pagut. Ima, sungiusaanitsinni. Nutaaqartuaannarpoq. Nutaaqartuaannarpoq. Tassa ilissi pisuullusi uanga taamatut pineqarpunga. Sungiusartakkannguakka qujanarsuaq. Uagut aamma Najaaraq Birgitte Nielsen pilluaqquarput, aallartilimmi oqaraluarpunga 2007-imi sungiusaasullammattut toqqagaasut, kisianni soorunami 17-imi toqqagaavoq. Tassa kisianni tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Asilipi KNR TV-kkut aallakaatinneqartoq toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, taanna isiginnaarsinnaavarsi, sapaatip akunnera naanersiorluarniarisiuk.